nimo Ginoong Dios. Dili tungod kay maayo mi. Dili tungod kay kusgan mi sa mong kaugalingon lamang. Kundi tungod sa imong grasya. Kami nakapadayon ng Dios. Kung ikaw ang rason ganiya kami karon kay gusto na mo magpasalamat nimo. Lord, we just want to thank you, Lord God, for all the things that you have done to us and for the things that you are going to do in our lives, Lord Jesus. Hallelujah. Lord, we worship you not only because of the things that you have done. We worship you because you are our God. You are our King. You are our Lord. You are our Savior. Niari ni Lord God, dili pagbayad sa among kaluwasan. Niari ni Ginoong Dios, aron kino sa pagpasalamat kanimo sa imong gibuhat sa cross, alang sa among kapasayloan sa among kasalanan. Ug kami karon nahugasan sa imong paglapugo. Ug imo kami gidawat, ug imo kami gihimo mga anak, ug imo kami gihimo aron kalamiton sa paghimbaya sa imong buhi nga ngalan. Salamat kayo Ginoong Dios. Hallelujah. Oh, yes. Who was a is Yes, God. Yes. Yes. I will adore you, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. Oh, you're awesome, God. Oh, let's close our eyes. Let's raise our hands to the Lord. At taas na paghabot sa Ginoo atong pinatong mga mata. Pasalamati ang Diyos. Kabalo ko na sa sunod sa ibang kasing-kasing. Gusto ni mo magpasalamat sa ibang Diyos. Kabalo ko na sa ibang kasing-kasing. Gusto ni mo ibuhat ang pagpagdahin sa Diyos. Sa iyong bukya, imo kaugalingon karon. Nahiga ang Diyos. Hallelujah! Yours is the glory and honor and power and praise and thanksgiving. We worship you alone in Jesus' name. In Jesus' name. Ang mga